Helo, blant ysgol Gymraeg Casnewydd, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Mae gen I fan hyn tasg teulu i chi yn dysgu sut i arwyddo y gan dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes. Yn eich pecyn, rydw i wedi rhoi yr arwyddion ar gyfer rhai geiriau ar gyfer y pennill cyntaf. Felly rydw i nawr yn mynd i ddangos i chi sut i'w wneud yr arwyddo a canu, a byddai'n braf byddech chi'n gallu recordio eich hunain yn gwneud yr un peth. Yna, ar yr ail daflen, rydw i wedi rhoi geiriau y gan sosban fach. Ar yr geiriau, mae rhai o'r geiriau yn goch, felly eich tasg chi yw ymchwilio ar yr gwefan rydw i wedi rhoi i chi am y geiriau coch. Rydw i hefyd wedi rhoi yr geiriau Saesneg i chi ar y gwaelod. Ac yna trio recordio eich hunain yn canu sosban fach, ond drwy ddefnyddio iaith arwyddo hefyd. Felly, nhw'n i ddechrau drwy gwneud pennill cyntaf, dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes. Mae na ddwyrain, mae na orllewin, mae na gogledd, mae na de. Mae mynyddoedd a dyffrynnoedd yn codi a disgyn dros y lle. Mae na llynnoedd a mae na afonydd, mae na dreithau a'r ger y môr. Pentrefi a dinasoedd, canwn yn un cwr. Rwy'n i ganu'r gitgan. Dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes, a dyma fi yn codi fy llais. Dwi'n Gymro, dwi'n Gymraes, dwi'n caru fy ngwlad, dwi'n caru fy iaith. Felly, dyna y dasg. Pob lwc ar y dwi'n edrych ymlaen yn arw i weld eich fideos. Hwyl fawr!